Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih maaih duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc nduqc dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih. Yiem naaiv zaang mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ging-Sou yiem Da'yietv Yo^han da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 10 yiemc. Da'yietv Yo^han da'3 zaang yiem da'1 yiemc mingh taux 10 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Mangc gaax Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo. Ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv. za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Baamh mienh maiv hiuv duqv mbuo, se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Hnamv haic nyei gorx-youz aah! Ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor maiv gaengh hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc mbuo oix hnangv ninh nor. Weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Haaix dauh maaih lamh hnamv Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc, hnangv Giduc nor cing-nzengc. Haaix dauh baamz zuiz, se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Fu'jueiv aah! Maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih, se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaiv, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh Ziouv nyei waac duqv doqc jiex daaih. Yiem Da'yietv Yo^han da'3 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 10 yiemc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, naaiv se ih hnoi mbuo nyei hoqc daauh mbuo caux jienv hoqc. Weic naaiv, hnangv yietc gau nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoqc daauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo. Da'nyeic ginc, zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Da'faam ginc, se gorngv mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv liuz, mbuo oix zuqc ziangh duqv puix. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih hoqc muonc nyei taux naaiv norm hoqc daauh duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, jiex dongh buo ginc mbuo gorngv jiex daaih. Ndaangc jiex, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv da'yietv ginc, duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo. Mbuo mangc gaax Ziouv nyei waac yiem da'1 yiemc gorngv jienv mingh. Mangc gaax Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Yiem da'2 yiemc ninh aengx gorngv, Hnamv haic nyei gorx-youz aac, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yiem Lomaa Sou da'8 zaang 15 yiemc, Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Ziouv nyei waac gorngv hnangv naaiv, Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo ziouc kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh, Aa Die aah! Aa Die! Ziouv nyei waac aengx yiem camv norm dorngx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Mbuo caux Ziouv Yesu benx ziex muoz. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei domh gorx. Weic naaiv, mbuo duqv norm mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo dauh dauh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux lungh ndiev maanc mienh maanc fingx, maaih ziangh hoc duqv nzuonx daaih caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, nzuonx daaih duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en se bun taux lungh ndiev maanc mienh dauh dauh fih hnangv. Mv baac lungh ndiev maanc mienh mv zeiz dauh dauh duqv leiz heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Kungx dongh haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, cingx duqv leiz heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, cingx duqv leiz heuc Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou da'1 zaang 11 yiemc, 12 yiemc hnangv naaiv nor gorngv, Ninh daaih taux ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei mienh yaac maiv zipv ninh. Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv, yie caux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, mbuo duqv leiz heuc Tin-Hungh, Aa Die aah! Aa Die! Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Yo^han da'3 zaang da'1 yiemc gorngv mbuox mbuo nor. Mangc gaax, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic, mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh en, domh hnamv bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic aac. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv seix zaangc, mbuo zoux sic ndongc haaix longx, zoux kuv sic ndongc haaix camv, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix zingx, mv baac maiv maaih haaix dauh puix duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, puix duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, se gorngv wuov laanh mienh maiv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Weic zuqc yiem lungh ndiev mouz laanh mienh baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Ei mbuo baamh mienh nyei m'zing, ei mbuo baamh mienh nyei mangc, mbuo buatc longx, mbuo buatc puix duqv. Mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh, dongh cing-nzengc, ei Ziouv mangc, lungh ndiev maanc mienh maiv maaih yietc dauh haih puix duqv. Lungh ndiev maanc mienh se kungx benx zuiz-mienh hnangv, weic zuqc mbuo baamh mienh mangc beih zaangc, Tin-Hungh mangc mbuo nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv, ih hnoi mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Se maiv zeiz mbuo puix duqv zipv, fai mbuo zoux kuv sic camv mbuo bietv duqv daaih. Maiv zeiz, se kungx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo hnangv. Tov mbuo longx-longx jangx jienv oc. Da'nyeic ginc, zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Da'yietv nyungc zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, se Ging-Sou Ziouv nyei waac ganh zoux zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv doqc ziex kang jiex daaih, Ziouv nyei waac biux mengh gorngv mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo duqv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh ganh laengz mbuo mi'aqv. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Yo^han da'3 zaang da'1 yiemc gorngv, yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Yie caux mbuo maiv zeiz kungx duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Maiv zeiz kungx duqv mengh gorngv benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv hnangv, mv baac mbuo nyei ziangh maengc za'gengh benx Ziouv Tin-Hungh nyei mi'aqv. Weic naaiv, mbuo nyei gong se mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc hnangv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou da'1 zaang 12 yiemc gorngv nor, mv baac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, se kungx dongh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc wuov deix hnangv. Maiv zeiz dauh dauh haih duqv leiz heuc Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Maiv zeiz dauh dauh haih duqv leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se kungx haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc wuov deix cingx duqv leiz heuc hnangv. Weic naaiv, zorng-zengx bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, se mbuo maaih Ziouv nyei waac Ging-Sou zoux zorng-zengx. Da'nyeic nyungc zorng-zengx se mbuo maaih Ziouv Singx Lingh zoux zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'8 zaang 15 yiemc 16 yiemc gorngv hnangv naaiv, Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo ziouc kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh, Aa Die aah! Aa Die! Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Cuotv liuz Ging-Sou biux mengh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, liuz aengx maaih Ziouv Singx Lingh biux mengh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Se gorngv mbuo yietc laanh mienh, mbuo zien-zien nyei sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo maaih Ziouv Singx Lingh, se dongh Ziouv Tin-Hungh nyei da'faam norm mbuox, tengx mbuo zoux zorng-zengx biux mengh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv yaac fih hnangv gorngv Ziouv Tin-Hungh ganh biux mengh gorngv mbuo benx ninh ganh nyei naamh nyouz, mbuo benx ninh nyei dorn-jueiv mi'aqv. Hnangv naaic, hnangv Ziouv nyei waac gorngv, haaix dauh haih gox Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, Tin-Hungh ganh gorngv ninh mbuo maiv maaih zuiz. Mienh muoz aac, mbuo za'gengh oix zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic, jangv haic, hlo haic, mbuoqc horngh haic bun taux mbuo. Dongh aqc jiex, kouv jiex nyei yietc zungv, dongh daic nyei qaqv caux zuiz nyei qaqv, mienv nyei hungh, guv guaax nyei za'eix nyei domh qaqv, maiv haih nqaeqv duqv ndutv dongh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Ih hnoi mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, funx mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv caux ninh horpc hnyouv. Ninh zipv mbuo zoux ninh nyei dorn-jueiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Weic naaiv Tin-Hungh yaac oix mbuo yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh fai, kuonx hnyouv nyei sic fai, zuqc mienh zoux doqc fai, ngorc hnaangx fai, laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai, haih hoic maengc nyei sic fai, zuqc daix daic fai, maiv dungx zorqv dongh naaiv deix daaih nqaeqv jienv dongh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Weic zuqc naaiv deix mbuo buangh zuqc nyei yietc zungv, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. Weic naaiv, zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se maaih Ging-Sou zoux zorng-zengx, yaac maaih Ziouv Singx Lingh zoux zorng-zengx. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Meih hiuv nyei fai? Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh nyei ndoh dorn zungv kungx njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Baamh ginc duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv liuz oix zuqc ziangh duqv puix. Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en se bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz, duqv benx ninh nyei dorn-jueiv. Liuz mbuo nyei gong se oix zuqc ziangh duqv puix dongh Tin-Hungh nyei hnamv ceix bun mbuo. Weic naaiv, da'yietv mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv mbuo yiem naaiv seix zaangc zoux dorn zoux jueiv, mbuo horpc zuqc muangx diex maac nyei waac nor. Muangx Tin-Hungh nyei waac se muangx Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv, Ging-Sou donv nyei waac mbuo oix zuqc zoux. Ging-Sou hatc nyei waac mbuo maiv dungx zoux. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac se maaih lamh longc nyei weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic, ziouc bun zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo yiem naaiv baamh gen, njang hnoi nyei sic mbuo maiv hiuv, hnangv hnoi nyei sic mbuo yaac maiv hiuv, da'nyeic hnyangx nyei sic mbuo aengx gauh maiv hiuv. Weic naaiv, mbuo qiemx zuqc maaih Ziouv nyei waac daaih zoux dang ziux mbuo nyei jauv yangh. Weic naaiv, tov mbuo lomh nzoih zorqv Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo maiv baamz zuiz dorngc Ziouv Tin-Hungh, weic ziux mbuo nyei sienx fim yangh nyei jauv. Weic naaiv, haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou, haaix zanc mbuo haiz Ziouv nyei bou zunh doz, haiz Ziouv nyei waac duqv gorngv cuotv daaih, duqv biux mengh cuotv daaih, liuz maiv dungx haiz liuz gaux, daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac se zien haic yaac maaih lamh longc haic, weic tengx mbuo nyei ziangh maengc, tengx mbuo nyei sienx fim. Orqv sin qiemx zuqc nyanc hopv yungz maengc. Yiem lingh wuonh nyei jauv yaac qiemx zuqc maaih Ziouv nyei waac caux daux gaux nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Weic naaiv, mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo nyei gong zoux se oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx mbuo nyei aa die nyei waac, zoux puix dongh Tin-Hungh ginv daaih, heuc daaih nyei mienh. Cuotv liuz muangx Ziouv nyei waac, mbuo yaac oix zuqc ziux njang bun lungh ndiev maanc mienh, bun maanc mienh hiuv duqv taux Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh jiex mbuo nyei ziangh maengc, jiex mbuo nyei sienx fim. Ziouv nyei waac yiem Fi^lipv^poi da'2 zaang 14 yiemc gorngv jienv mingh, zoux haaix nyungc maiv dungx ngopv, yaac maiv dungx daaux nzuih. Meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic, baamz zuiz mienh nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang, hnangv heix yiem lungh ziux jienv njang nor, zunh ziangh maengc nyei doz bun ninh mbuo. Ziouv nyei waac yiem Matv^taai Sou da'5 zaang yaac fih hnangv nyei gorngv, meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh, yaac maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih zorqv tongv nqopv jienv. Dang m'daaih don dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Tin-Hungh oix mbuo muangx ninh nyei waac weic bun mbuo duqv longx. Tin-Hungh oix mbuo nyei ziangh maengc duqv goiv yienc weic ziux njang lungh ndiev maanc mienh, weic bun mbuo duqv yietc liuz maiv haih zitc nyei zingh nyeic. Mbuo se maiv zeiz njang, mbuo se kungx aengv Tin-Hungh nyei njang hnangv. Weic naaiv, mbuo oix zuqc aengv Tin-Hungh nyei njang jiex mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac, mbuo nyei sienx fim, bun lungh ndiev maanc mienh duqv hiuv taux Ziouv Tin-Hungh. Ndaangc jiex, oix zuqc aengv bun biauv zong hmuangv doic duqv buatc, aengv bun jiu-baang mienh muoz doic duqv buatc taux mbuo nyei njang, dongh mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac, mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor zoux ziux njang jienv mingh, ziouc haih ziux njang bun camv mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei dorn-jueiv se hnangv haaix nor. Weic naaiv, Da'faam ginc mbuo juangc jienv fei fangv jiez daaih, duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, liuz mbuo oix zuqc ziangh duqv puix, se mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac, yaac oix zuqc ziux njang jiex mbuo nyei ziangh maengc, jiex mbuo zoux nyei sic, jiex mbuo nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv guangc jienv ziangh hoc tengx jienv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx haih duqv buangh jiex yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh.